Ирӗклӗ майпа кӗрешесси ҫӑмӑл е йывӑр? Вӑл сывлӑха ҫирӗплетме мӗнле пулӑшать? Ҫак ыйтусен хуравӗсене Шупашкарти Олимп резервӗсен пиллӗкмӗш спорт шкулӗнче вӑй виҫме пухӑннӑ яш-кӗрӗм аван пӗлет. Унта ирӗклӗ кӗрешессипе ӑмӑрту иртрӗ. Хӑвна хӑв алла илни, шухӑшсемпе пуҫтарӑнни, кӗлеткене ҫемҫетни. Тупӑшу умӗн епле хатӗрленесси йӑлана та кӗрсе ҫитнӗ вӗсен. Ӑмӑртӑва республикӑри 13 округпа тӑватӑ хуларан килсе ҫитрӗҫ. Кӗрешӳ кавирӗ ҫине пурӗ 220 спортсмен тухрӗ. Вӗсем хӑй виҫинче тупӑшаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ пӗрре пулнине кашниех ӑнланать. Вӗсене вара, паллах, тӳре-шара палӑртать. Тепре – тӗрӗс хак пани. Ҫавӑнпа вӗсен йышӗнче ҫӗршыв тата Раҫҫей спорт маҫтӑрӗсем те. Самый лайӑх прием ӗнтӗ вӑл, прием. Эпир ирӗклӗн пайпа кӗрешекенсем урана кӗресси тетӗпӗр ӗнтӗ, урана кӗресси. Урана кӗрсен хыҫала ҫурӑм хыҫне тухсан унта 2 балл параҫ. Если пӑрахасси пулсан, ура ҫинче тӑнӑ чухне пӑрахсан 4 балл параҫҫӗ. Ковер этот, хӗррине чышса тухсан 1 балл параҫ. Хӗрсене те ирӗклӗ кӗрешӳ илӗртет. Комсомольски тӑрӑхӗн чысне хӳтӗлекен Эльвира Демьянова ашшӗпе пиччӗшӗн йӗрӗпе кайнӑ. Вӗсем ирӗклӗ майпа кӗрешессипе пӗрре мар ӑмӑртӑва хутшӑннӑ. Ҫывӑх ҫыннисем ҫак спорт тӗсӗпе туслине кура пике те ку енре аталанать. Эпӗ ӑмӑртма ултӑ ҫул каялла пуҫланӑ, но ҫак ӑмӑртӑва эпӗ икӗ уйӑх каялла лайӑх хатӗрленме пуҫланӑ. Кӗрешнӗ чухне манӑн пуҫри шухӑшсем айккинелле тухса каяҫҫӗ. Эп хама кунта ирӗк туятӑп. Кӗрешнӗ чухне эпӗ хама вӑйлӑрах кӑтартап тесе шутлатӑп. Кӗрешнӗ вӑхӑтра эпӗ хамӑн пӗтӗм пӑшӑрханӑва, пӗтӗм тарӑхӑна кӑларса яма тӑрӑшатӑп. Эпӗ паян кунта ҫӗнтерес кӑмӑлпа килнӗ ӗнтӗ. Мала тухас шанӑҫа пӗр спортсмен та ҫухатмасть. Патӑрьел тӑрӑхӗнчен килнӗ Никита Васильев та килне ҫӗнтерӳпе таврӑнасшӑн. Эпӗ ирӗклӗ кӗрешӳпе пӗчӗкренех шкул вӑхӑтӗнченех ҫӳреме пуҫланӑ. Мана спорт вӑл малтан дисциплина, ун хыҫҫӑн ҫара хатӗрленмелӗх вӑй парать темелле. Пӗчӗкренех тӑвансем, тренер мана сӗнӳ пачӗ сан ун пек ирӗклӗ кӗрешӳпе пулать тесе сӗнӳ пачӗ те вара ҫавӑнпа кӗрешме пуҫларӑм. Паян призер е пӗрремӗш вырӑн илме сӗнӳсем пур. Ирӗклӗ майпа кӗрешнӗ чух сывлӑха сиен кӳме пулать иккен. Ҫапах спортсменсен тӗллевӗ пӗрре – ниме пӑхмасӑр малалла талпӑнасси. Ҫак ӑмӑрту вара вӗсемшӗн пушшех те пӗлтерӗшлӗ. Кам пӗрремӗш вырӑн тухнӑ хӑй весовой категорисенче, ҫав атсем саккӑрмӗш, вуннӑмӗш нарӑс уйӑхӗн числинче ҫак залра первенство Приволжский федеральный округӑн первенствинче хутшӑнаҫҫӗ. Эпир атьсем, пирӗн атьсем лайӑх кӑтартусем кӑтартасса шанса тӑратпӑр. Вӗсем лайӑхрах кӗрешчӗр тесен пурне те чӗнетпӗр. Пирӗн зала пирӗн спортсменсемшӗн мӗнле каламалла, савӑнма, хавхаланма. Чӑваш Республикинче ирӗклӗ кӗрешӗве кӑмӑллакансем чылай. Унпа виҫӗпе ытла ҫын туслӑ. Вӗсенчен чи маттуррисем вара Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ытти спортсменпа кӗрешӳ кавирӗ ҫине тухӗҫ. Татьяна Матросова, Бахтияр Вилиев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.